Malo pito mili lau manu ka ko kole peke hufanga e whatapu. Ko whaatoto au whaki atu me whare whamawhola lea walfitu poine ni ma. Kai atake e whakakata e whamawhola ma kehe o e hoani me i maofanga me he whale lotu whakai peko po e sias katolika lo maka ko e whale lotu malia tupu i makolata. Ko e aho whawhawhaka ko e aho whawhiwhia. Ko e o wao lotu mo i misa whawhetai o e ahoni. Ko e whamana toa o e aho o e sangato hufanga o e kolisi api fo o. Ka koe misa whawhetai e pe o e kakato. O e kato hanga tau te ni mahiwa o e kolisi api fo o. Tatalele bea whatawangi o ku aptakilele ia tu ia tek mo tolu hono kotoa pe o ku mo ka whataha mai i he hoani me apina. Peko whee pēi whitu o ku mau kau mai ai. A wata pe whukai talitali kia te kumau tolu ai kolisi tuku. Pe mo ki mau tolu hono kotoa pe o kau mai mehe ngalo pe. Tau te whitu kia te kumau tolu i kai ke whai halawa kia mau anga kelesi a koini. Ko a ngahi uhinga ke he ke pe. Ka wawato e talitali o e tau le ti oval whitu poine ni ma. Pe pefo ke tau pesi Facebook a Broadcom FM Broadcasting. Malawa peke mo mamata mai i he ata ki te mo tolu tau te whitu pe ki te mo tolu o i kolista tuku ap fo o kai ke mo malawa ke mo wa utaki mai ke tau ma inasi whakataha i e katoanga o e aho koeni ka koe whakawhetai anga pia o e aho koeni ko i kona kafa o e katoanga makehe talu hono whanonga ia mai me he aho whalai te i hono tanu pō o e kapela ko sangato so se fo e eik pataloni o e ako katolika ka koe tahine prinsesi la tu fui peka peko e o wau misa whawheta ia o e hoa koeni o ku ke iawhi tau lalo e pe tahine ka ne mea whakataha mo e kāinga lotu e malia tupu i makulata pehe foki ki he kolistu tuku hono kotoa pe ko nau au kau mai me tapake ke he o e otongani me hahake me hihifo me vahe loto pe pe foki loto nuku alofa ia pe foki mo ki nau tolu nau lava mai me tua pule anga ke nau kau whakataha i he ngahi katoanga ne tau inasi whakataha mai ai e tau le tio walfitu poini ni ma pe foki e pesi Facebook a Broadcom FM Broadcasting. Ia koe hoani ai e whale roto mali e tupu e makulata. E tataki ai o wau misa o e hoa koeni e eki i ka tinali. Ka koe eki piko po e seas katolika loma. Tai o sisi o tonga moniwe amenani ka tinali mafi. Angi moko a pito e ai loto maufanga i e hoani ko lau ana tula pe a whao fofa e mea hono kotoa pe. Hange ko ia ko e lanu o e kolisi. Ko pulu mo hina. Ko ne mataftonga i loto maufanga mo e whale loto mani e tupu i makulata. Lotonga au kau mai befoka e kainga lotu e lotonga ni loto mali e tupu makulata. Lawe i atu o ko i heni whoki ai ko miti lahi o i kolistu tuku. Ka ko ki nau tolu, ne tai mua, ai tō whatungi ai hono tataki mai o e katoanga aho i tolu. O i kolisi apfo o talo me whalai te. Pea koe ngalu tuku eni. O kwhai ai whawhetai anga i e aha koeni. O si mea pe whoki mo e kautahi ni tābo o i heni. Kai at foki o kuheni ai Palestina i kolistu tuku i maufanga pehe foki ki he kau me mipa o i kolistu tuku ka koe
Toko lahi tahai ai whawhawhai a koeni, koe wakai atu ki he. Te unga lan pulu moi hine hina ka koe lanu oi whai tapu ko malia. Koe whawhawhonga koe lanu ia oi kolisi ap fo o. Ia pe whuk moi kau whakawhi ke he o kunau kau whakatahai o wau whawhetai oi a koeni. Ka koe kau a ahi mei tua pule anga. Wakai atu whoki ki he MC whawhawha oi kātoanga a oi tōru kolisi ap fo o. Papa fifita pehe foki ki he kau fefine kau ko kina tolu ia o kunau tai mua e ngahi polo kalama no e ngahi foko tu o tau mau inasi ai e kātoanga tau te angi mangfu mahiwa o e kolisi ka kato mai ai ki he ahoni aki ai misa whawhetai o e ahakoni koe whiawhia ka koha whiawhia ai kau kolisi tutuku hono ko toa pēo ai kolisi ap fo o. I he kamataanga o e ngā ue ko whaia hono whakaola. E tahine pataloni o e ako katolika ka ko prinsesi la tu fui peka. Ka ko hono kamatai o e ngā ue ki hono langa o i kapela ko sangatu Sosefo. Pea koe make anga ia o i kātoanga o i tau koeni. Hange ko ia ne whai ai vahe ki ai tangata eki pule ako o i kolisi lolotonga, kolisi apfo, whātai kua simano. Koe te tangata o i kolisi apfo mo i whakawai ki he ako. Mo i mo ui whakalau maali e. Ai tahine mo i tamasi e fo hono ko toa pe o ko kamata i he lotu pe koe maho inga ia o i kātoanga o i tauni ko hono whakawae ai kamata o i ngā ue ki hono langa o i whale lotu o i kolisi ki he hoko atu ai whatungia i hono tanmaki whakalau maria e whanau i loto apiako io koe kamata aini i he tau koeni pea ku whai e vela mo i mawhana ai kolisi tutuku a fo hono ko toa pe mo i whai ai siofia kia hoko sia o e tau te au ono noa i kolisi i e tau fo una ka koe kakato ia o i ngā ue ku whai a hono whakaola i e tahine pataloni o i ko ngahi ako katolika i e ngahi aho e tolu koeni ko tau sito a mi ai Lotonga au kao mai pe ai ka inga lotu pe he foki ke kolisi tutuku. O si me ape foki heni. Pe moi taha o e kao kolisi mua. O e kolisi apfo o i he taimi o e sāmele sāsoane. Ka ko eiki pāsemata. Pe foki kia polo tu paonga. Ka koe ni iheni o e kau. Fefine, e nau kamata i mai. Ai ako o anga i e ngai tau ki mo atu. I he kei taimi o he sāmele sāsoane ki mua ko ia pia whātahai o hoko ko i kolisi apfo o iloa e ko ia i he aho koe ni. Whawhawhapita wakai atu. Whangaki longa i whanau o nau kau whātamai ke o wau misa whawhetai o e aho koe ni. Pea koe whawhetai anga pe ia o e taha hono ko toa pe e tau au sia mai tau te au sia lele mai ai au tapu koeni ka koe au tapu whaka osi o e mahina koe peleli tau awhe ua wha au tapu ko no au wawalu o e peleli tau awhe ua wha whatawange pe o kwa au taki lele atu ai tau whamafola ki apina tata lele atu ai pe ki mautolo hono ka toa pe
Pehe foki kia te mo tolu. O kai ke mo malawa o kau whakataha e mau inasi. Mo i wau misa whawhetai o e aho koini. Malawa peke ke wakai ke he tau whakamafola mo e tau o wau misa peko whea e whunga waka ako ke iai. Malawa peke hopa e wau misa e aho koini ko e mau anga ke lesi ma au. O ka pau ako ke kai ke lawa ke ha mau anga ke lesi. Malawa peke ke mamata i he tau pesi Facebook a pesi Broadcom FM Walfitu Broadcom FM Walfitu poini ni ma broadcasting peko pesi Broadcom FM broadcasting o ko atu pe ai o wa misa o e a koeni i he ata pe a koeni tau mau ina sepe i he letio hoi hoi fua e pe ai wakai atu ki e mea e tahine prinsesi no atu fui peka pe he foki ke ongo ki tahine prinsesi ki ko wakai atu e tahine ko nanas pau pe he foki ki tahine ko matao si ka koe fia mo ka koe fia ka koe fia ai kolistutuku afo e nau wakai ke tahine prinsesi mayonki tamaiki prinsesi e nau kauwhata i o wau whawhetai o e aho koeni i o ke hoko mai o pole anga koe ka venga ia moe moto o e kolisi api fo o pea koe pole anga ia me whawhetai a anga ai api fo o hono katoa pe koe lau kau anga ia o e aho koeni e whakaosinga o e katoanga fia talo me he a whalaite pe ngahi li ofa ne whakahoko e a whalaite pe he fuki ane awhi ke a tonaki ka koe ne a whanga tuku ia i he aho koeni koe whakawhetai a tātāpe ko lawe e tufoki ko mau mai ai kau tau hi misa nau laine ua mai pe me he halatapu ta whaaki whakatoke lau e whalelotu ka koe teu pe ki hawhanonga mai ka koe kamata ia o e oa misa whawhetai o e hoa koeni whafo whapito e wakai atu ki he teunga ai kau tau e misa nau teunga lanu hina moi kola ka koe teunga pia mo lanu ia o e kautawi misa o e palokia maufanga maria tupu e makulata kei au kau mai pe fokia e kai ngalotu fafo fapito ai wakai atu ki he tolahi ai fale lotu kei whamau popo mai ai kai ngalotu ia ngahi minitsi ipe me heni pea kamata e tau wau misa whawhetai ki he aho tapu aho whakakoloa koeni ki he whaleloto maria tupu i makulata pea mo e kolisi tutuku mo e kolisi lolotonga hono kotoa pe o e kolisi a fo'o pea koe whawhangu e kone tā mai ka koe whailonga ia ai teu ke kamata e tau o wau misa ki he pongpongi koe ni. Koe whaihiwa. Tahape o e kolisi tutuku o e kolisi apfo o ka koe whanau tama o kama ko kawenga kama.
Uafa e tamai, pia moe alo, moe lau maari e maa oni oni. Te tawange ke awhi oi pēte ki mou tōlu, ai eiki. Awhetai ke i whakalau maari e lelei. Kaini prinsesi, Angelica, lātu fui peka, tuku aho. A mai fui lupe. I pong koen. Maria leiti pasamata. Pi tau ni sila. Ma polot. Moho weiki. A mai kau a ahi ko toa pek mo. Mea mai kai ke lawe i he taritari koen. Kai ope atua e. Ma whana e talia. Kau karistiani ko toa pēku mou. Mea mai ke tau kātoanga e aho e maretire koeni. Pe te lo sanere. Fua maa ataia i Oceania. I aho ua walo e peleri. Tau kau whakatahai pia moe motu ko futuna. Nei whakapongi ai. Ai helo koeni he tui e siasi. E kau e whakawhi ao. Pangai o langi. Kau maa oni. E ko ki tau ai aku ta lau monu. Ke kau i he kātoa ngā i laloni. Wa taha mo ki nau tolu kui he vani. Lau maari e ko ia ko whai ai fia. Ke taritari aho eiki kau maa kai ngalotu e siasi. E anga hala pe ki tau tolu. Tau muatari ho tau anga hala ia. Tau kōrenga me si mo alo ofa. Kai tau e tau kau ke misterio i misa. Ko vete ki o tua mafi. Ko ka inga. Ko hala pito i o kuloto. Ko hok mutu pe moe mawe. Ma koke kai whaia e whatongia ne to toni ki whai. Ko anga hala. Ko anga kovi. Ko anga kovi. Ko anga kovi. Ko rege Sangata Maria. Ko ta po o wai pe. Anelo. Sangata o fua pe. Mo tolu ko mi ka inga. Ke mo hufia ke eiki. Tau tua. E whakatauange ke hifo mai alo whai o tua mafi. Whakamore tau ngahi anga hala. Ka ne tātāki ki tau tolu ki mo ui o kuta e ngata.
E tama ina ke uia sanga to petelo sanere. E ne ngā ue maosiasi. Pe nā ke fua ke anke te ia kalauni o peki a maretire. Watau ange koe mau katoa ngai ne peki a moto e tua Kristo. E ngā hui ai ki mau tolo ke mau hoko ke kau whakamoni tōnunga. Ki e mo uina ne palomes mai. E okune ke ia fio mo pure whakata mo koe. Mo e lau maari e mani oni. O tua pētā o tae ngata pētā e ngata. Ulua ki oi wholofola, tohi ngā ue, wahe hiwa. Pea ia e ne hoko ki Jerusalema, nā ne ala aki, ke whakahoko ia ki he kau ako. Pea nau te teki ko toa pē, ki a te ia. Ko e ikai, te nau tui, ko haako ia. Ka kapuke e pane pasa hono ni ma, o ne taki ke kau apostolo, o ne whamatala ki a teknau tolu, a ene mamata ki he eiki i he hala, mo ene wholofola ki a te ia, mo ene mālanga mālohi aki ai huafa o Sesu i tā maskusi. Pena ane nofo mok nau tolu, o whetoutou mo liliu aki i Jerusalema, mo ne malanga mālohi aki ai huafa o eiki, kai uma a, na ne ako naki ki he kau Elin Store, o whakikihi mok nau tolu. Pea ahi e ki nau tolu, ke whakapongia. Pea ihe ilo ki ai e he kāinga, na nau hola takia ki Sesalia, o tuku me iai ki Tāsusi. Pena e mālolo ai siasi i siutea kotoa, mo Kāleli, mo Samelia, pea hange hawhale na e langa hake ai pē. Pea na e fou i he apasia ki he eiki. Pea koe mea i he tokoni ai lau maali e mā oni, na e hoko o fu toko lahi. Koe wholofola tonu ia ae eiki. Sa me whetali aki, sa me ua fulu mātaha. Te uwikia koe eiki i he lotolotonga ho o kakai. Koe ngahi tuku pā, te whakahoko i he lotolotonga o e kakai, o knau apasia ki he eiki. Koe whie kaia, te nau kai o mākona, te nau wikia ai eiki, a ki nau tolo o nau whekumi ki a te ia. Tā wange ke mo ui ai pē ho nau loto o ta engata. Te wikia koe eiki ke loto mako kakai. E manatua e mamani katoa, pia nau tafoki mai ki he eiki. Koe ngahi whamili kotoa o ngahi pule anga, te nau atola sio ki a te ia, he koe pule anga o ai eiki. Ko ia o kune pule i ngahi pule anga, te nau tauhi kotoa ki a te ia, ai ngahi hau kotoa o mamani. Te umikia koe eiki ki rototonga o kakai. Ko hoklau mali e mo ui maana, ko e whanau te nau tauhi ki a te ia. Te nau whakaha ai eiki
ki ngahi tō kakai ka hoko mai, mo tala e ne whai tōnu ngā ki he kakai ko te eki ke whānau i. Ko i ngahi mea ia kua whakahoko e he eiki. E wikia ko e eiki e rototonga ho kakai. Ka honoua o e wholofola, ulaki i piseri a sione, vahe tolu. Si i whanau, oua na tau ofa aki, halea pe. Uma a aki, ho tau ele lo pe. Ka tau whai i ngā aue, mo whai i mo oni, e tau ofa. Ko e mea ko ia, te tau ilo ai, o tau meihe mo oni. Pea te tau whakanonga aki ho tau loto, i he ao o ene awhio. He kapau o whakahalaia ki tau tolu e ho tau loto. Ko hono uhinga, o kulahi ai otua i ho tau loto. Pea o kune meai ai mea kotoa pe. Si i o whaanga. Ka pau o whalahalaia ki tau tolu e ho tau loto. O ku tau loto lahi i he wheangai moe o tua. Kai umaa i longa hamea o ku tau kore ki ai. O tau mau me ia teia. Koe uhi, o ku tau tauhi e ne ngahi tuutuuni. Pea o ku tau whai ai mea, o ku hoho ia ai. Pea ko enia ai tuutuuni a ene awhio, ke tau tui ki he huafa o hono alo ko Sesu Kiristo. Pea ke tau whe o whaaki, o hange ko ene tuutuuni na ane tuku mai. Pea ko ia o kune tauhi ene ngahi tuutuuni, o kune nofo mau i he ene awhio, mo ene awhio ia te ia. Pea ko enia ai mea o tau ilo ai, o kune nofo ia ki tau tolu, koe uhi, koe laumarie, koe ne whoaki mai. Koe whalawhala tonu ea ai, eiki. Toka teu, we ongo ongo lelei. Mo nofo ia te au, pea ai ke umo ui ia te ki mau tolu. Koe wholofola ia ai aiki. Ko hoku ngahi waa, oku nau fua ngā fuhi fuhi. Fiatek mo tolu ai eki. Koe
kongan mi ngong le top tap yo no tohi esione. John chapter 15. I am the true vine, and my Father is the vine grower. He removes every branch in me that bears no fruit. Every branch that bears fruit, he prunes to make it bear more fruit. You have already been cleansed by the word that I have spoken to you. Abide in me as I abide in you. Just as the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. Those who abide in me and I in them bear much fruit, because apart from me you cannot do nothing. Whoever does not abide in me is thrown away like branch and withers. Such branches are gathered, thrown into the fire, and burned. If you abide in me, and my words abide in you, ask for whatever you wish, and it will be done for you. My Father is glorified by this, that you bear much fruit and become my disciples. Sione kohono hongo fulumanima oi wahe. Na rea ngea se su kehene kaua ko. Ko au ai waine mooni. Pe koe tauhi ngowe a eku tamai. O kune tu osi kotoa hoku ngahi waa o ku ikai ke fua. Pe ko hoku ngahi waa o ku fua. O kune auhani ke toi lahiange ene fua. Ko osi auhani ki mautolu a ke ngahi whakahinohino na aku whai atu. Mō piki mai ki a te au, pe te upiki atu ke te ki mautolu. Hange pe koe ikai ke malawa ke fua hawa a waine, o ku ikai ke kei piki ki hafu waine. E ikai ke iai hafua ho mō ngā we, o kapau e ikai ke mō piki mai ki a te au. Koe sino i waine au, koe ngahi waa ki mautolu. Ka pau te mau kei piki ki a te au, pea kei piki ki a te ki mautolu, e fualahi ho mau ngā we. E ikai te mau malawa hamea e taha, o ka pau e ikai te mau piki mai ki a te au. Ko ia e tuko ne piki mai ki a te au, e la kuia ki tua. E hange ia ko hawa waine mō moa, o ku tufi mai o tutu. Ka pau te mō piki ki a te au, mo toi piki pe he ngāhi whakahinohino na aku whai atu. Pea e o atu hamea pe te mō lotu o kore ki ai. E langi ia e kutamai o ka pau e fualahi ho mō ngā we, i ho mō hoko ko e ku kauako. Ko e ngongolele tanu ia oe eki. Koe ongongolele ia. Oe aho, to o me he kospeli o sione, i hono whakahoko atu e pātele tokoni, pātele bea o masuno, koe akonaki moe wahe oe o wholofola oe ahoni. Amenane i kātinari mawhi. Tau kei tai maari e, kau ngā whanonga i tui. Tau kei māua e ngā hitala, whakawholofola, wikeni hono nima. E tau whai whanonga e whai tau, whakaritsia, koe toi tū.
Ono omi ai pe sia si ngai pot folofola. Whakawā e pe he misteri e toi tu u. Ka koe whakawā e makatu unga. E lau maari e maani oni whakatoi tu u hatau eiki. Pea nāne ho ke ki tākanga na nau mana wahe wheholaki. Ke whakaivia fo o ki nau tolu uluaki ke nau whakataha. Ka ke hanga e lau maari e ko ia tawhi atu ai mana wahe, ai puputu u, ai more a manaki. E ne ui rewa e tākanga ko ia ko sias, ekresia. Whai rewa hano whakatūtō onga. Kai koe pehe, ke he mei he. Ka ke whakatūtō pe ia he mālohi mo iwi whakatoe tū tatau pe. Ke whakasewā niti, ki hono langa hake, hono sino tapu koe siasi. Ka koe sino whakamisteri hāmai, koko ia mo au. Koe uinga e ki o au, misa lalahi ko toa beia, whare lot whakapiko pō. Koe konga pe ngai talatuku whakaholo e siasi, e ne whinga ke ngā ue ake ngai nau whakamaterie, ke tala ki tu ai misteri tau mama o e otua. Ka koe ki o au ko ia koe ki iseso, whanonga mai ki ahu. Koe tai pepe yono toki ngā ue aki, ai ngai kakala, na mulelei, i he whare tapu e o tua, ki he kāinga tapu sino hā mai o e siasi ko ki tau tolu. Ia ko ana ia e, i hao ti ko ni o ki i se so i ki mou tolu. I he turi fua, ki he whinangalo whakatoe tua tau e ki, e ne o whaki mai e ki tākanga na wheholaki. Ia no hinga e tau whanonga, wike a keni ono nima. Koe tau sio whakamamau, to loto, me manawa mo ui whakawholofola, ai ngahi mo ni mea ke whakawha ki ai e tau tui, mo e whanonga i taimi. E koe whanonga i taimi ki ano wāiara, i ano ngai pōre, i ano ngai hake, mo e ngahi hifo. Ka kuhanga e iwi, mo e lau maari e whakatoe tu u, o pore i ki taua koe uluakia, te tatui ka ki ai. Awe ai manatu ki ho tau kofiri māsio, e tahai ngai whakailonga. Ke whakatapau ia ai iwi, me mea ofa whakatoe tu, nai mai ho tau papitai so. Ka kotoe whakatapau i mai ai kofiri māsio, koe uirewa koe moau, peu tatui koa ki ai. Peu tatata iri hange ke fu aho afu koe ni, ke mo ui e ki mo ui wha. Koe whuke te ihango to umu e ngai aho ni tāhine. Kua si tau kasa tau kakai. Kako talo e kutupu ake mau whei umu whakasāpate. Koe fwoi rea nau whawhanongo wha ai mai whakaangolo ku whawhei umu whoke. Hunu aki mau pe tau umuna a otaka mau tāko e. Hunu aki pe tala mai tapiri mau pe ke mo ui. Whātea tai me taha ota e umu, tāe mo toa whei umu. Kako fwoi rea. Hunu aki pe tapiri ke mo ui e a whi, vela e makahunu, moho ai e kai, hufanga e whakatapu. Ka koe pōre e ia, ka pau tau tui, whawā e tau mo ui, ka ngā kastiane, he toe tu u. Moi fu mānawa whakatoe tu ku ui ko lau maari e maani oni. Nā e tohi tongi o tau papitai so, pea teke ki ai ko whirimāsio, koe mea rewa taua, tā iri ia, whawhanga ia, i he apasia ki a te ia. Pea te tau mātātou wheiwa rewa, he tupure kina, he kakato ange a ngai viri tū te. Koe maone oni ko niko pete losa nere, tai maari e mau pehe ua walo e pereri. Mune toi awea e tau whakaukau, ke uinga o tau ui mo iwi whakatoe tū, na e loto toa e kau helo koe ni. Tukuange whalanse, ngai whanua hau. Ko whea tonga i Oceania, ke luwai nau mo ui. E toki lava pe luwai e ko ia, mo tuku ki mui e koloa, mo nau mafi whakai whanua lalahi. Ko iwi whakatoe tū pe ia.
He nā nau fia kaia, o iku pe koe tumu, koe whakapoongi. Koe whewi, koe iwi mei whenai lava, ka kaianga maheni. Ka nau loto toa, ke pore taki, ke au e nau mui, ke whai a ko. Aina tuku au mai me kamatanga, hono tala noa, hono iwi whakatoe tu. Pia kaua pe te losa nere. Nā tau mei mau e tau sa ngato uluaki atonga. Kana eo atu ki wawa uia pa kai ke tari e nau whakatau ata e Santa Maria. Ka nau toi heka kau Franse, kai tanua e ki foi Maria. Kono hui ngai whahingo ai, foi konga maa ulunga i loto nei afu futuna. Nā e tanua e iwi a kau maa ata, kai hoko atu e te a Santa Maria, o mare tire i ai futuna. Na was i futuna tu o taha, i e ta uange au ia o e mare tireni. Na usio tonu ai, te ono ofeina pehe kakaina e lotu te evolo, lotu pangani. Ka nai hoko e luva, tafe taa, o e mare tireni, ta foki ai a futuna. Toke kātoanga lahi a futuna. Whana me a whana, ngahi api, ka mau polo se sio. Nau whakamahafu, ka nau salute ia, ki he tumu taha, e whakaapa e siasi, i la loni, ki he ne kau helo. Kai ko a helo na nau ngā ake ha mea tau. Hange ka whi au auhi, whau mahafu, ke tala, ko whi maalohi, i Isleri, pe i Ukraini. Ka koe mahafu e kau mare tire, koe mahafu whakatoa ki lalo, kai whatu mai ngahi viri tute whakafo ofa, fungani aki ai loto toa. Pea koe ahoni, kau hoko pesi ene pekia mare tire, kau taha maria koe ni, ke ngā ngatu mai, o nau tātaari oa, pea lavea o se nia kātoa, pea lavea ki foi piri o te. Koe whehui tatau pe, hane nau lavai, koe tau kananga i tonga, te tau lava. Kau kaistiane, koe taha ia, mata mama e ahoni o siasi, koe loto fo'i, koe kei rifia. Pea tau hoko ai pe o tau ki hololo mui, tamoho eiki, ki mui. Kai mōre ai ho tau ngai whainga maarie, ke tau maa oni ono. Kau kei tūmo unga pe te losa nere. Whaka ai ka koe. Nang tau hanga tuku ange o tau whainga maari e hange si kai ke tāri ai wamau. Ka koe polo vite si o pia e otua. Koe pore, tāri e koe ho mare tire. Tāri e au, e tau mate whaka aho ki o tau kita. Ko tau kita a kui koe iko. Koe ki i re o ia, o kune toi hanga o ki whakata mere holo, ai hohoi i ho tau baptaiso me ko frimasio ke maoni oni. Kono inga whe mau e koe ki whakatu ane nai, tapiri. Ke ki puripuri atu ho tau iko, koe iko koe ki whanawhana mea, ko hau pe, I am me, all about me. Tau tofanga koto ai. Pene a fioi pe ia Jesu. Nane ilo si unganga ne kau ako. Mau kato ai. Whakapo uri wawe. Ta e whai totonu he tuku hau. Moe hafua. Kana ne whina ngalo pe ke whakatahataha i fo mai e ne tahakanga. Si o nau ngahi le fia anga. Os pe ne whakahatu si o no kafo. Ko awe. Mo mai ke tau kai. Mo whawha mai ka te voloa. Osi ko ia pane hore wange ko glave ni nai. Hokore mai siasi tuku au mai. Kei pāpāsi mai. Me kamata anga ko ka maretire ko ka apostolo. Ka ko mai rewa ngai pot fola si ka ngā whanonga. A tapu e nono nima. Ka tau tu unta rewa. Ke foi whamanat whakaritu sia mahu inga. Ai o kui koe. Pentekosi. Koe tau whakalangi ai pe kātoanga i laloni, ai ho mai e mana wa whakatoe tuu. Ka koe mai ne mai siasi,
Ange pe ko sa pate ku o si. Ai ngahi tala whai ngō fua pe a Jesu. E whaka ai koe mo au. Kau ke misteri koe ni koe siasi. Rane ngā ue ake hui ko o si. Koe tākanga ku hangea. Loto a sipi. Sai pe koe ni kia e tau whanga sipi tō ngani. Kana tau wha malanga e tau sipi. Hange tō peu kia e tau whanga sipi. Koe toko lahi tahai koe whanga whakatapu. Koe whanga puaka. Kai sio kai hua to rewe ko ki api ko ka inga fo. Fanga puaka ko I fanga. Sain ke whanongo mai kau polisi. Oku nau fahu ki nau tolu mo whangi kau ngā api. Pe angeu ki anganga noa pe kau o nā ia. Ka kono te simoni e tau lotu karistiane mo tui. Ko toka I kau ngā api mo nau koloa. O ai tuku ke taka e tau whanga monu manu. He more e whakafofa tonga, more e whakafofa ngahi apitala. He whaiteri he mon man koe ni kai ke whok mai ke sipi. O si ai tau whanga sipi. Ngā ue akire mai Jesu. Mou tolu hangea whanga sipi. Kene ki tākanga. Ko au e tauhi. Pea kono whakapuri-puri. Ke mou whanongo ki o kure o. Ke ongo atu ko kure o hange ko tau sipi lelei. O kune ilo pe ai whanga sipi. Ko whaena e manako ke tau I whanga kuri. Toi hu whanga pe whakatapu. Au tarange. Mam, o ai fua ke ai whanga kuri toko lahi. Ka kuri o kunima. Ono. Whoki mai koe me ako seminario. Tala mai e. Koe ange pe aku whangi lata anga pe I api. Kone whakahingoa takita. Kai kehena si o kehe atuia. Ta o au kuri e tahta api. Kaka ki whātātā koe a Jesu, tau I sipi le rei. Kune o maine mai ahoni o tau aho tapu hono ni mā. E toi I miswhai ngō fua pe, ke tau wakai mo una loto, ke fu misteri koe, ko sino tapu e o tua, o to loto ai no lau maari e mā oni oni. Ko au, koe vaine mo onia. Koe kutamai, koe tau hi vaine ia. Mou tolu e ngahi waa. Whai ngō fua rewe ke kakai o Palestine mo Israeli a goia. Ke nau si o whakamamau. Ka si. Tukutuku lau mea mai e. Aine malanga. Ke kakai e whanua. Kau fie mui mui ke atea. Ngahi waa ki mou tolu. Ka kuua. Ai mahuinga pe tau mua e waa. Ulo aki. Koe ne aonga ke fu vai ne. Hoko ki waa ko ia, whe kau aki mai whangi to e ngai waa. Pea mālong he fuwaine. Kono ua, ka pau I kai ki e piki ki he fuwaine, kono aonga, ko e tutu. Kau ngā whanonga, ka pau koe ngai waa ki tau tōru. Tau piki mau, whaire mau inga ia, mau. Ki e waine, ko se sui, iau ki tō wako. Fitu tolu ko isto kia paasi ia klama mai koe. Na nau ai e ku fu apere. Na kai kia isto kia awe. O mai ki to u koe nau ki whakailonga ia e mau ki to u he. Tau ene fia I o kalani. O to e ki fu apere. Ko kuinga utala noa. Ko whaarere pe ki ai. O fisi o solo, kai paanga arine. Nusila, kihen, ilo le reipe solo tala noa. Pe fu apere, na wha man ai. Kong tala noa, pe ki fu apere na e tohe to wako, nau pe au e mate. Kai loto lai pe fine mātua no pe mai, e tupu ia. E tupu pe ki foi, ki sino ia, pakapakau pe whangai whatapu. O pare pe tok foi mafola pe vai, pe a fua. Fuhi, walat whamui ko ni mahak whape nima. Whakatua ki talanoa. Ka ngāwe aki e koe Jesu. Aki talanoa mahino he tau mai a. Te tau māku pusi e misteri. O tua e misteri. Tau mama oi. Ne mai pe e ia. Ai whakatātā. O hange ko tau tālai aha koe. Ko mou tolu koe ngai waa. Ka ku ui ki mou tolu ke mou piki he waa. Ka mou fualahi. Peka pau e whehui koe a ngai fua koe ni. Iai pe tala, oku pe he wholofola. Koe lau maari e, oku ano ngai fua.
Pea e mo oni a ngai fua ko ia. Ula ki he tau tui mo whakawaiwai mo tui ke lau maari e. I ene huluni. I tākanga sipi. I ene huluni i he fuwaine. Pea kono ngai fua tala noa ke a kareti ang mo osi mea i kotoa pe. Ko e fua lau maari e ko ofa. Fia, merino, anga moko. Si koe te whemau, tapiri anga moko. Koe anga ofa, anga tonu. Rea so saia ne afi, malo ke lau maari, lava mai me Brisbane. Ma ono ki whainga maari saia se vere. One tuku mai fo i tuku tala whakaos, ke kau ako. Whai to tonu. Koe ngai fua ne lau maari e si kau ngā whanonga. Kua ngai ne paanga, materie. Whai ngā fua e whawhanga u viri tute koe, whakawhea ngai, he tawhaaki pe koe, oe, whe o whaaki mo e u viri tute koe. Koe manu. Ka kua mai ngai fua e aho ni kawai, whai to tonu he tala noa, ai tohi ke karetia. Anga whalala, anga kātaki, anga whakamau. E foi rea na ngā ue ake ki motua ma Polokalama TV, tala mai ea koe whakarea tāna whakamamau, koe homo, whanga whakatapu, ka kone uhinga rei, uhinga whoke ta o whike break. Koe whakamau, pe koe, fie mau koe ke tau mapu rea, ane tā mai ea, uhinga ai koe homo ta o whi pautarangi, koe wiko hou eiki, ai pe foi rea e taha reo, pe te whetongi rea. Ai e whakamau, whakatua. Ka whie mau e ahoni. O tau short fuse, o pā te ngāo e ake slenge ahoni. Koe tau masiva pe piki ke he waine. Mo i kai ke tau tapire lau maari e kia koe. Hei kai te ki anga whakamau. O i rea ke ai compulsory reactional. Koe pāpe ki mea Facebooka, ko wawetaha ke whana i whakafoki. Mo seo ke tau lawe a. He masiva he ofa. A ngai fua e waine. Tau whakafo au. Lau e tō lahi koe kuanga whakaosien. Hape u whakarea. Nai fos whatokanga pe eki o te muna fo mo tō lama. Pe afu, pe alotamaki, pe whewhema, foi tokanga pe motolu, o leo, mo he taimini pe. It's the now that is important and matters. Tau whawho au e ahon, koe hawhaingi lawe a, koe viri tu te oi fuai vai negu mai, anga moko, anga kātaki, pea whawhanga e tau piki ke vai ne. Koe ulaki whawhanga aini, ta laki whakaofo. Koe winga e o mautu ki o lunga, si o whakamamau, ke tūnga malanga. Uinga e o toi ange ki i seso, whala mai eiki, mau whie kai atu. Ahoni, whae tami tahe kou si ole rea tuki au mi heni malanga ke kau mohe, kai mou a katoa pe. Koe ke tau whatuku tokanga ke whala. Si pekia te whainga ka kou whaalawe ki ai, whainga fuafoke te mamata whakatu atu, atu ngā pen. Hange ku hohoi, koe hai whai rea ka whai mo ne whao. O hange koe ki kite na whaiga iskeri, hanga ngongu e malala e wholofola, pia ke kai. Whanga whata. Ai mahuinga ke whie kai o ke wholofola. Ka whawhanga e whai potu top tapu koe ni ko tau loto pe koe mafu. E ngai mea maari, mea osi, mou haka nea whefu miliona, malo, whaweta. O kai ko me eke tau, hiki fo'u ki ai, we, o tau wivi. Pe tau whakawhonu e tau tolu ka iaha speisia, he mea mahu inga taha, i o tau mafu, koe koloa, whakalau maari. He te tau topu ai, he whakaofo tai anu ta tau. Si o ke ngai fofonga ne afi,
Pe foke to la he tam ai ko ki indipinipi, mo ki inu na fofonga le. Tu ke pe mau fanga. Na uma o ko e na tolu ko e fangi hui. To ko atena I ho he kamata pe. E alu ate pe te ke to me at ke sio ata sio ke pa. Ua tolu ni pi fa ka te ngalo ya ko te ke to sio ko fa. O sange ko ke lau ka me ngulu mai ko nga fulai one. O vanga fatapu ka ko o mai pe poini. Ko tau whaka ofa mo oni mo tolonga pe talanoa I. Ai kuinga ke ape te losa nere. Ko tau ma oni. Ko ofi ke fola. Ko tui ke eukarisia. Te ke ma fola whakalau maari e. Malo pe te ke ma fola ko e whakatua sino. Ka e whiu e uke mikare ia to e whakafoki ko e ke ton ko ia. Ko e ni ko tāno ke ai kai to e ke mikare ia. Lau maari e. Haere mai. Whakafonu e fotu e tangatamu e whiwhire ki he ngeia o tua. Ko e hui ngai ki iseso. Ko e iseso e whai ho aho mate. E soane. Ho ngeia o tua. Ko i tapu ko soane hei ko kusea paso ne waha. Ko ngeia o tua he iseso. O toki iseso I pēha taha ngeia o tua. O hangei koe potu tapu. Ko tau ngeia ia. He kuia ia lau maari e ma oni na ulawi he baptaiso. A ko frimasio. Ka koe anga e tau tupu. He ngahi au sia. Fonu ho ngahi matai tohi. Fotu ho ngahi koloa. Alu ho lakanga. E whaingo fua au pito. E tau he hema. Ka e whakamasive siwa I rewa. A e uho tau ngeia whakaotua. Pe te tau tore mai. Ke ngai whotunga ke heke. La vepe mulolo e malanga. Ke au tau ako. Dahi ne whakafofa mon. Ka koe ki St. Mary ia. Sa I whaingo fua. E ako ia e taha. Tala vo I ki vefinema. Ari e whanua mori, tala mai e toko taha. Ia ke wheloaki mua mea, mua maha. Au sio ke aina ku ofeina au pito. Os whakatau kei me pe tala mai, si toko taha koe ni, si mau he mai, whai toko kona tapo. Pea whai ki tongan whakalau maare, kakau tala noa. Ai hanga he whai toko kona tapo. Moi sikareti, moi tapaka, moi owa e kai ha, moi hawhanga whakatapu. Tene hanga furi he tau whotunga whakanatula. Nā wanga ki rea I o ki si. Nā I tau pito e mau tangata I ke mea koe tā tau. Ka sai peko ka winga ni ke muka mata si o ko muta. O tau toi hanga tau ki whepoto e whao tu asu whafofa pe ia te ia pe. Koe whese ni aho ni. Ko ngeia o tua e asiri ane mo ni I o piki ke vaine. Piki ke ne fola. Whakamauinga I meri e a ritu sia. O sio ke tau laka ane a fi. Hu atu I ki tua. O be, mani koe mai fupatuni koe fia koe na nau I whea I kai ki whare lotu. Tā koe mana na warm up na tore la lotoa. Teu, ke mea whika ua whika tolu. Koe te mpare o tuanga whika ulakia. Mau sio ke whailonga pau koe kuhinga. Ke tau tokanga sivi I whakafoau e tau whakawhea ngai ke o tuanga. He kou ilo koe ko ngalahi o sue sia ia. Mau tamaki ia. Mamani. Ngahi koloa maari. Kau ngā whanonga. Koe mao ni o ni muhe vani. Nea pango. Whakasi ia he toko lahi. Tokua. Hange koe kananga. Taim koe mau kolosi koe ke alu ki whanga mea kata. Tau ki kolosi pei teu whaiva. Ai koe halalo to api ia. Kolosi teu whaiva. Ki shortcut. Heaven no way. No shortcut. Ospina ngāle peo tu amendana no. Carry your cross. And follow me. I am the one who will lighten the burden. Come to me, all you who are heavy burden. Ko ne rea whaloto lahia, i kai ke maungo fua he vana.
e matua. Ka pau nei kai, koe hake lia ke pete lo sanere flanse, comfortable couch, everything. He left France, all for one reason. The passion and the fire within him and others who died as martyrs, because they were burned in love for the Master, for Christ, the risen one. Nā malo hingai, pia nea ngai te lave, where mo whawhua kolosi, koe kua ngai ni kulau he tongo lahi, ai pōpō uri ai hoha a, ai iri whia, puputu u, tai manonga, hawalai loto, hoha atu. O ngona mai e rea na ne whai i tau whorowhoranga. Nofo mau i te a. Nofo mau e whorowhora. A honi koe ke kei ongo e whanawhana me ai lau maari e whakaongo tūri e kau piriki mi. Kau whakaosi ake e tau whakalota whare. Whiwhine koe. Aina ane hanga mea i pe a whio i a mea katoa. Ke alo e o tua ane whikau i mai. Nā ane whanawhana mea. Ke ane tama. He koe o tua kana e toi tangata. Koe malo ina whai e so se fo. Nana waka o. Te whakatapau i tamsi o tua. Pirinisi o loto he wan. Ke auana paha ila o e anga hala. Uinga i makulata. Na e whiri whewhine ke i makulata. Piwa. Ma. Koe urakfua tapu ia o e iwi o e tuputanga da. Koe tō mua e keres koe. Keres tō mua. E kai te whi mau ke tari ke pekia a lope toi tō. Kene tok whawhango ia kau mohe ki mui. Ke nau molo kaki ai fua koe ia. Ko Maria, nai whiri makehe, whakamakehe i peia, toka mua. Kene immaculata. He ko hai aha alo o tua ke mai hawhae, tapmo moutolu, wheu. Pe ahano ila, tuku peke masani. Nau tolu ko hake whae tapu, senturi ene fia, teke nau mamata na tolu, a whiwhine whaka ofo. Pea neongo si ene tangi. Pea neongo koe ki whakatata. Vehi a ware. Koe whei tō kotonga pēa ku tangi ai petu tolo. Koe loi matai ai makulata. Ono ke ai. Lafi ke ai koe whanau. Kane toi whana mea ke sino tapu e siasi. Ko Kriston he ahoni. Ke whaka ai. Fai tō e lawe. Mautolu kei tāngia. Mautolu fai ngata ke mao e loto maa. Unu ki ai. Tangi ki ai. Lau ene ki whakakupu toi whia warea. Losa rio. Whi mage mu lau whakarerei ke tonu. Iai pehono lau. Iai pehono ki rhythm. Pa te tau au sia pea he wani. I laloni. O tau ona loto ai pe, he pou ai wholofola, he tau kau he waine, o tau whanonga ai pe, ke kāno kato, o tau mawhaanga, o loto he waine. Pe te tau mata re mai ke whawhonga, o kau maretire, me kau maanioni, tau hu e kina i laloni. E tau tok whei loaki ai, i he waine. Ein princess, Enserika, la tu fui peka tu wa. Whao ko mai pe whekau, mea mai fui lupe. Puri ki fui lupe ua. Nau si ongo sia fu, lotu lolo ai sia si. Kau kia iai, ai fie koe hui koe whanau, na e lata ke ai. Na woke fie koe ni. Kau ne whiri mau pe e whanau ke hāki ai.
koe ha maa nau loto. Ia fia la, tau tuku haki tāpua, fui lupe, ma feito ona, ma losi o mea mai, ton penia koe whakaose kātoanga. Au kolis tutuku, ako lolotonga, e maoni oni koen, nau hue kina, ono hua wha, hiwa e kolis lolotonga, ma le tire, monu ia, pete lo, sanere, o se nia, hanga luva ne mo ui, e whaamu ki hoko e taa kau mare tire, e whaia ke whafo o, a sino tapu, o e eiki he ahoni, a koe siasi. A tawangi ke monu i, o e fui lupe, ke monu i a tonga, ke tāpu kini tau tolu, o whola maani oni, a tau eiki. Ko tui ke o tua, koe tamai mafi. Ai nani whakatupu e langi o mamani. Ia o ko tui ko Jesu Christo, pāla pētā, ko tau eiki. Ai ne tuk tangata i e ngā upe e la maari mani. Alo i e tāo ko uku maria. Kane mamahi e pure a tondo paila. Ne kalus whai ke kia, ke te rio. Haere whia ke kaumate. Le tō tūia tō me pekia, aere hake ki he wāni, a whio i e kaumatāru tua, a mai mafi. Haere mai me ia, wha mau e mo ui pia mo i mate. Ko tui fōke e lau maari e maani anu, o sangata e Keresia Katolika, mo i whio hi e kakai e na tonu, i more ang hala, uake a sino, ui tai ngaka. Kai ngā whina ke tau kore, ke tau tamai whakahe mani, he whakarea e ngā whiema o e sesi, whiema o tau whanuani, whiema o tau ngāi whamiri. Tua o mau ha ngā tui he tui, a whi tau lalo ka ke whanongoa e whakatangi. Whai atu i ho, kāinga lotu, kātoanga maalari o litu sia, o mau si o whamama ube ki loto he manina. He tau piki ngai o wholofola maani oni, ka maa o te pire ke mau hoko kia. Tāri mai e mau lotu, e ki e tari mua e mau koreni. Ke tau huwhia e siasi. Tawange, ke ne hoko ko komunio mo oni, mo ne whakafua mai e ngai fua o e ofa, mo e ua uonga taha. Eiki e, tai mua e mau koleni. Ke tau huwhia e kau taksi vile. Tawange, ke ne lava o langa society, e mā usia ai e tō tākatoa pē, ai ngahi fua o e tau ataina, mo e whaitotonu. Eiki e, tai mua e mau koleni. Ke tau huwhia at nau tol o i kaiha whamili, maheni moli e kina. Eiki e, tai mua e mau koleni. Ke tau huwhia at nau tol o nau wongoi, ko nau mo ui, o i kai hano aonga, pea muta e ori. Eiki e, tai mua e mau koleni. Ke tau huwhia ho tau komunio. Tau wange, ko e tau hawhia e te pile ai eiki, tene whakakaukaua iai e tau ua wonga taha,
mo whakalolotoi e tautui. Eiki e tai mua e maukolen. Ke tau huwhia e tau ngaiwhe ma uta taha mo whakawhamiri. Eiki e tai mua e maukolen. Kore ke tau manatua mwhiwhikina, lei ti akanes po lotu whawhanua, pau, siau ahoi ahoni, ka umaa, alapati savelio, fifita, katawake, o sia no tautaha. Yo tua umau manatua ke hapayatu, fui lupe, ki tamaiki, inses mata ah tuku ah, inses nanas pau tuku ah, inses pilole tuku ah. Tama e tahine, pantaloni, o iako katolika, tai sisatonga maniwe, inses selika, latu fui peka, tuku ah. O tua hifu mata apuki, whakafonu akinau tolu, e ngahi lelei fuape, ngahi manu ia, ngahi fuatapu, lau maari e maa oni. E tūpure ki nei a riuriunga, he nau mo ui, ke nau hoko, ke kau sevanit, ke kau tamayo eiki. Tōnunga, e mea aue aki ki nau tolu, e langa hake o sino tapu, ka koe siasi. O tuang mau kore katoa eni, u whanga ia se Jesu Kristo, ko mau eiki. Koe ngahi kole fuwhakia, hoko atua e ki he awawa e tō mea whelala. Tata ki he to pe e tahine e pataloni o ngahi ako e sias katolika. Tai si sa tonga moniwe, tai ne Princesi Angelica latu fui peka tuku aho. Pe foki kia polo to paonga e pasemata. Whawhawhonga o e kolistu tuku me he wahenga Nusila, pepe fo ke Palestini. E kolistu tuku wahenga mauwhanga. Ko e hoko atu whoki ni a e o au misa ke ko ngā maho e ngā ka koe konga hono wa o e litusia. Ko ngā hono ulua ki ko e litusia o e wholofola ne tau o ngona ka whaataha e me ngā he ko le whaki. Hoko atu e ni ke he litusia o e eukalisia.
E kamata aki ai o wau o i se so. Kore ka inga ko ke oi fu afi ngalo tu mafi ka tau tamai he tau fei lau lau ni. Ua mafi tari le renga hi mea o whakmau momoi atu ko whakalangilangi o sangat pete losa nere. I hono aho. Ka wāngo e mau whai kātoanga i mistere pekia eiki, te mau whai tāki eke o whaku mau kātoanga i Jesu Christo ko mau eiki. Amen. Ka wānge a whia e pētek mo tolu a eiki. Eiki ake o mauloto. Tau whea ha whakawheta eiki e eiki o tau atua. Mai mawhi o tua mo ui mau whailere mau ai pe mga i whetu kotoa ki whai a whakamalo ki e a Fiona. O Jesu Christo ka ko mau eiki ko maretire maani oni. Sangata pete losa nere. Ane whai taki ki a Christo mo whakene mo ui ke langi o huawha. Ko ene peki a maretire i futuna whahai o mawhai. A ene hulu mai o mauna tula vai. Ke whiri mau pea vai pea ke whakakaukaua i ki nau tolu. E whakamooni ki a te koe. Ko koe a Jesu Christo ko mau eiki. Pea ko ia e mau fia mau ai pe. Mau hua i mamani a hiwa e kau angelo o langi. E nau wiki a o langi o mau pehe, mau pe.
E ki e koe pe ai whamani maani ani pe koe pe pō ki tuku anga i maani ani fua pe. Ko ia i mau tau tāpa ke ni ai ke koe kei tau lalo kei wha maani ani anga i mea o whani. E pe iwi a lau maari e maani ani koe ui kai hoko i. E si na me tātā mau e ko Jesu Christo. Ka mea to kōni whakalau maari e ni mamau tolu. E pā moe aki ane pe ki ana ane tō ai ai maa ane whakawhita i pēn tōku paki paki. E whaki aki ane kaua ko ngā mo ne pe he. Mou tō e ni pe mou kai kāto ai. Ko hoku sino e ni ai ai tuku wange koe uhi ko ki mou tolu. Iri pēnau tāma whāna ni toi tō whakmui pū ni toi whawhita i ai pē pēn toki o ang. I ane kaua ko ngā mo ni pē he. Mō tō o whakmui ni pēr mō winu kātoa me i ai. Ko i pue ni a hoku toto. Ko i toto i a e fuakawa fo o. Ai e lau i kuonga pēr tae ngata. E riringi whoki a ko uhi kok mō tōnu ma kakai katoa pē. Kai whakamore more i ai ai angahala. O whai e ni ko hoku whakamanatu. Oe mistere no e toi. E mo i pufoki o huhu i tā ngata i o kumauto i whakawhita i pōki e te ko. Koe ui a koe a whetau lana a whiona tuku mai ki maunu unua tuku pai o tau ki e lotoanga o ao eik. Mauto e kore mamai a te whoki ke loto i e te ki mauto lai ua wangataha. Tuku ngai ngā ue lau maari e maani o ni te ria e si na mo tātā au Kristo. Ai ku aminikina ki maukau ngā tāri whakataha. E ke hangai whunga i whumua ki o sesi. Ai glutonga mawhola atu e whunga o mamani. O hi ki tupuleki nai pia e whio whofani i hono kakai. Pe ki o mautu i tāpu ko whalakiko. Ka tinari mafu, whahinga tapu. Ka o moifua kawa, pe mo ki mautoluni hono katoa. E ke awhi tau lalongi mua. Ki o mau ka inga koe, ko nao toki mālolo mea manaki ki hatu e tuu. Ka o mai ka inga pe ki awha pe. Ko hui ke nau mātā ia e hulungi aho fufunga. A whita lalo mai mua ka te mautolo ni hana kotoa. Hui ke mau kau ngā maua ia e mo ui ta ingata. Whataha mamaria ko whae e tāo po wai otua. Sa ngāto so sefu ko hono hoa. Mukau apostolo manu ia. Sa ngāto petilo sanere. Ka mai kau mao ni oni fuape. Ni nau whahoi fua ia awhina i laloni. O mau whakawiki wiki ia i koe. Pe mo tuku koloria ki ho awhio. Tu ngai ho alo. Ko Jesu Kristo. Oi ko Jesu Kristo vatamu ene afio. E tu me voki a te iaku whaia ke ni ai ki a te koe. O tua koe tamai mafi. Vatame lau maari maani o ni. Ai langi no i kolori a whaka au furi. O tae ngata pēr tae ngata. Tau whai kore rewa ki heo tua koe tau tamai. A ki pēa lotu koe ne apane kina ki tau tōru ki ai i tau whakamo ui. E mau tamai,
e mani, kapuawa, Yormai, Yorma, Fai, Maman, Oya, Yemani, Warmaya, Tangia tu frau ki mau tau minga ko fope a fe tau la ke to ka merino lo lo to ma nga ya ho e du ngai to kon ma lo fa ta wa ki mau no sta wa tain me ang hala me fa inga ta ye fope ka mau no fa ta ri fa ke to ya re mai mau fa mo ui Jesus Cristo Egi Jesus Cristo na fo ke ka apostolo ke be Wa de mamu tolu ai merino ko aku merino ko fa ke mamu tolu o na ke fio ke manga yang hala ka ke tu ya si e du mai mamu tolu merino mo wo ngata pure anga ai ku ke fio ai ke pure ta ngata pe ta ngata ta wange ke to ka ma we pe ding mo tolu ai fie mari ai e ki Skai nga ke tau fifo ke akrewa ai merino a Cristo Oeni lami o tua nguni fua ave ang hala mamani. Nui anga ko ina tolu ko whawhi i ka toanga alo ko o tua. Ike kai ka ai mai ke te au e fulfula mai pe e mo ia i ta pela mai
Whatawange peo ke iau taklelea tō ai whamawhalama ke he o he hoani. Ka koe e maoanga ke lesia, me he whaleloto maria e tupu i makulata, e seas katolika lo mai mao whanga. Koe wau misa whawhetai. Koe whamana tua, o e aho, o e maletile ko sangato petelo sanele. Ka koe sangato hufanga o e kolisi api fo o. Hoko atueni ai o wau ki he sa kalameniti pe koe o wau e tari e ki. Koe o wau maho inga ia pe koe konga te white ia. Konga te white ia o wau o wau misa hono kotoa pe. Ka kono tari o sino me tata o iko Jesu Kristo. I whataipe o e maa moe waine, ka koe pāne, moe waine. O whakahoko i o wau tari eiki. Ko e tahine whalanglangi o wau misa o e Hawani, Princessi Angelica Lato Fuipeka tuk aho. Peheke he ongi fui lupe. Ongi tamaiki Princessi mata aho si. Peheke a Princessi nana spau. Nau mau inasi, ai tāpuaki me he eki ka tinali. Pehe foki ki a Princessi pilo levo. Ka koe fui lupe a o Loto Palasi. Nau kamatai, ai o maho inga o e tali eki. Ka koe nau mau tāpuaki. Me he eke ka tenali. Hoko atai pe foki ki a Pāsemata, pe foki ki a Poloto Paunga. Ka koe o wau maho inga foki o i siasi, ko ki nau tolu i he funga waka ke he. Malawa pe ke nau mau inasi i he wau tari eki o i siasi. Kau i kai ke nau kau i inasi o e pāne o e waine. Ko uia ko e te whitau i tui o i siasi, o ki hai ngai whonga o whai ai ako ki he wau mahu inga ko ia. Ka e malawa ke mau inasi a ki nau tō e whonga waka ke. I he tāpua ki ma ke, ka koe pāne ia, moi waine. Whakawhō i he tāpua ki, me he eki ka tinali, pe koe kau tangata eki pātele o i siasi, e ngahi o wau misa hono kotope.
Iesias Kalomau. Ko e taimi o he tali eiki. Ko e taimi maho inga tahai a Iesiasi. Ko ono tali o e sino mo e tata o e eiki ko se Jesu Kristo. E whakataipe o e pāne mo e waine. Ok mau inasi ai. Ai whiwhine mo e tangata katolika hono kotoa pe. I e taimi o e o au misa. Ka hili ni e hoko atu lewa ki he tāpua ki whaka o si. Pea koe lama ka kātou ia o e o au misa. Mai whawhetai anga o e aho koe ni. Ke tau lotu. E kie, ko sangato petelo sanere, nane ngāwe mātea ki e tui. O whakamore ki ane mo ui ki ono whatongia. Tawange ke tu unga he iwi o Eukarisia, o Mautari. Ano ngāwi o kakai ke kaua he tui mo maoni oni. Pea tatau mo ia. Ke toni ki mautolu ke mautalaki ai pea e tui. I e maurea, e whakahoko ia he mau ngā ue. Ia Jesu Kristo, ko mau e ki. Amen. Ka take ka mō ki mea hifo. Whātolo watu. Kole ke o atu e whanongonongo ai palokia ke a tapu nima o e toi tuu. Whamalo ke misterio a manaklelei i hono tauhi mai e taulitu sia he wike ko tau situ a meiai. O atu a kole ke la taki whakapalokia ke mouhoko atu mua ai whatongia ko ia i he wikeni. Koe ngahi aho whakamanatu. Moni te kia sangata Katalina Siena. Tusi te kia sangato Pio Nima. Pule lulu kia sangato Sosefo tangata ngawe. Toa pule lulu kia sangato Atanasio koe e pikopo. Falaite kia sangato Filipe Mose Misi koe ongo apostolo pea koe aho komnio hu. Taimi misa ki he wikeni. Ki maufangani me monite ke tonaki taimi ono pongi tu kehe ai tu apule lulu misa he taimi ono e fiafi. Taimi misa ki he ngahi komunio. Tu site halaleva pule lulu anana. Koyongo misa koe ni he taimi ono pongi. Taimi misa ki he ahotapu kahau balu pongpongi halaleva mo maufanga. Hongo fulu maufanga. Koe ngahi whakataha. Whakataha misterio sino mo e taataa he taimi ono ai fiafi ki ho mou holope. Whakataha ko miti famili ai palokia. Hilipe ai misa ko eni. Ko le atu kau whafofonga ke mo kataki o lava kotoa mai ki ai. Koe ngahi me a makehe. Oku o atu ai whakamalo, loto honga ia mo oni, whafofonga i atu a pātere pe au masunu, pe he foki ke Palestini kolisi tutuku, ai palokia Frank Mateo, kia teki mautolu hono kotoa pe ka inga lotu, i he poupou, mo i whakaloto lahi, o lava lele iai ho tau whatongia ki he kolisi api fo ou i he whalaite mo e aho ane awhi. Malo ai kātaki mo e tariangi. Isi ela ai fiafi i he taimi wha. Ako hiva ai whanau la taki kotoa ai palokia ai fiafi he taimi fitu ki he holo so se fo. Ke kau me mipa o e kau taha malia, ko e tau whafo o na amanaki ke whahoko mai ki maufangani i he tokonaki ko e ni
aho wha o Epeleli, ka taki e whakahoko ia ki la paha i he taimi hongo fulu pongpongi, hiliko ia pe atau misa i he taimi tahawa ho ata. Ko le atu ka me mipa ke mo lava hake ki ai. Sena kolo mai misa ki la paha i he tokonaki he taimi walu pongi pongi. Whakamonu i atu ai toenga o e wikeni ke ngai fua whatongia kotoa pe o ku whakahoko. Li mea ofa o e ahotapu ko o si mau whangani paanga e tahawhe fitungiau hongo fituwalu se niti e hongo fulu. Whakakatoa paanga e tahawhe hiwangiau tolu tolu se niti e hongo fulu. Malo ali paanga ko ngataia e tau whanongonongo malo. Ke tā puha e wafa e eiki. Wafa pe eiki kune whaitonia ki tautolu. Ta wange ke hifo mai tā puha ke tua mafi mafi. Koe ta mahi, ka moe alo, koe lau maari e maani oni. Tala monu atu tā hine princess, Serika. Lātu fui pe ka tuku a. Toenga aha tapuni, fui lupe. Malo mo me amai, kawai pe o tua e whanonga mo whia. Moa i he whi maari e pake mo ofa mo tauhi e pe ki he eiki. Tawetai e o tua. Pea koe ka katoia o e misa whawhetai. Ka koe whakamanatua o e maaletile, ka koe maoni oni ko sangato o petelo sanele. Koe sangato hufanga o e kolisi apo o. Hange nei hana whakakato aki o e katoanga tau te ni mahiwa. Ka koe whakawhetai whakaosi a lawa ka kato e katoanga. Me ata e whawhalanglangi o e aho koe ni ka koe tahine pataloni. Ngai a ko anga i Sas Katolika tahine Princesi Angelica Latu fui peka toko aho pe ke fui fulu pe o palasi. Whanga ki tamai ki tahine Princesi ko mata au sii. Tahine Princesi ko nanas pau o. Pe ke ki tahine Princesi ko pilo levu.
A koe whawhetai anga ia pia moe lawa kakato ai pe o e wau misa whawhetai o e aho koe ni wholofola ulua ki to oia me he tohi o ngā ue wahe hiwa. Sā me whetali aki, sā me wangafulu mātaha. Wholofola hono wā to oia me ia ulua ki sione wahe tolu. Toka te ue ngongo lelei me ia me he kospeli o sione. O fulmani ma o e wahe. Patawange pe nea utaki lele ia tu ai o wau makehe ka mo anga keles mo e misa. Whawhetai o e aha koini ki apina, ki he ngalo pe ko whebe ai wheitu o mō kau whataha mai ai tau mau inasi i e whawhetai o e hoa koini. Ko e whakoloa ai pe ia mo e tāpua ki ai mea heni ai tahine he prinsesi. Kau whakataha pe he whoke whanki i fuifui lope. Kau whakataha mo e kāinga lotu o e whale lotu maria tupu i mākulata pe he ke he kolisi tuku kolisi apfo o me he tapake he ke he o tongani pe he whoki tua pule anga. Whakamalo ai pe i ho mo kau whakataha mai i e tau o wau misa o e whiawhi koeni. Pe a kei whakatawange pe ne au taklele ia ke tau mau inasi koto ai. Tatau atu ai pe kau whahok whatongia me he whale lotu maria tupu i mākulata. Whawhanga ia tai kau whaita, Filia Paia, Alipate Kisina Junior, pe whoki kia fuatalevu tuifua, me leti o, me sake tufunga whahamoki oa, koa mikaela waka mo mea.